Promoción en guarani. Sí, adelante. Kuñakarai ha karaikuéra, ápe ou ñane rendápe mbo'ehára katupyrýva, pohãnohára ha'e oñangareko mitã rehe, mitãmimi rehe, ha he'i ñandéve tekotevẽha jagueraha umi mitãme ha ñavakuna. Ko'ag̃aite oĩ peteĩ oñemoĩva'erã katuete umi mitã, bronquiolitis, péicha héra. Péicha pejerure vacuna contra la bronquiolitis. Ha péva pemoĩka'arã mitã heñói onase va'ekue noviembre del año pasado guive ág̃a ko julio oúva peve. Umi ami mitãme jagueraha katuete ha ñamoĩka chupekuéra vacuna contra la bronquiolitis. Ha oĩ avei sarampión-pe g̃uarã. Ha ipahápe oĩ avei peteĩ influenza-pe g̃uarã. Péva he'i hína ko'ápe umi mitã oho va'erã hesãire, ani peichahágui iñakãnundu ha mba'e iñakãnundúramo ndikatúi, ndikatumo'ãi omoĩ. Upévare tekotevẽ oĩramo mitã ha hesãi oĩ ñande ndie jagueraháke ha ñavakuna. Una promoción en guaraní para la Me doctora. encantó. Es espectacular, en serio. Espectacular. Sí, Me era muy encantó. necesario.